Nos no mester tin miedo di cambio, pasobra ora e crecemento no ta posibel. Y nos sistema di enseñansa tambe mester crece for di e crisis aki y sali mas fuerte. Y pa por sali mas fuerte, nos mester ta habri pa cambio. E realidad di awor aki, ya nan ta papia di new normal, nos no por bay back mas den e normalidad di antes. Nos tur ta confronta cu e situacion cu nos tin cu cambia nos conducta, nos tin cu haci adaptacion y esey tambe ta conta pa nos sistema di enseñansa. Y den e sentido ey, mi ta haya hopi apropia e proposicion di Hulanda pa loke ta educacion, ora cu nan ta papia di entidad di reforma. E palabra clave ta reforma. Y pa educacion, en berdad, esey ta e palabra corecto, reforma educativo, reforma di educacion. E crisis aki ta obliga nos pa haci e reforma aki. Y p'esey Banco Mundial, cu ta conseha gobiernonan, a publica tambe un rapport cu yama The Learning Crisis, unda ta referi cu e crisis den educacion a bin ariba door cu gobiernonan ta hinca mas y mas placa den educacion, pero e calidad di enseñansa ta baha na diferente otro pais y esey ta mustra cu bo tin cu haci algo diferente pa bo por haya miho resultado. Y nos ta mira cu rond mundo, en berdad, den e crisis aki, loke a bin ariba ta e e-learning. Y nos kier felicita mi colega Xiomara Ruiz Maduro, cu a anuncia, por ehempel, con ya caba Departamento di Asuntonan Economico pa haci bo permiso, pidi bo permiso pa negoshi, e ta bay online. Bo ta haci full online y esey ta e-governance pa cua Gabinete Wever-Croes ta para pe. Y bo ta elimina tur e red tape cu ta tin y e-governance no ta posibel sin e-learning. P'esey, e learning crisis cu Banco Mundial ta referi na dje, ta bisa cu e salida e ora ey ta e-learning. Y p'esey nos ta bin cu un maneho financiero mas estricto di control riba tur loke ta subsidio na e diferente directivanan, pakico no pasobra nos ta corta den presupuesto di enseñansa, sino cu nos mester, e bolo no ta bay crece, di mesun bolo ey nos mester haya e recursonan pa por inverti den innovacion.